إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. Мархий бутт тӀебалале дуьйцуш схьадогӀуш дара вай Къуръан чохь АллахӀа хьахийна йолу ялх меттиг ирсах доьзна аьлла. Царах йоьалгӀа ерг йийцира вай, иза: «ولم أكن بدعائك رب شقيا». ХӀай сан Дела, хьоьга дечу доӀанца ирс дайна хилла а ма вацара со аьлла, Яхьъя-пайхамар аьлла долу дешнаш АллахӀа вайна Къуръан чохь далийна долу. Ирсе хилар, и ирс дохьуш дерг дара хьо Деле доӀа деш хилар. Ткъа цунах тӀехдовлле, цу доӀан юкъахь я доӀах доьзна, цу гонахьа билгалдаккха дезарг дуккха а я дехо а ду. Цунах цхьа коьрта дерг тӀехдовлле цкъа билгалдаккха хьовсур вай. ДоӀа, ша доӀа дар цкъа аьлча, уггар хьалха иза ша Ӏибадат ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-дийццара: «الدعاء هو العبادة», доӀа иза Ӏибадат ду шуна аьлла. Иза ахь деш долу ламаз санна, я кхидолу муьлхха а Ӏибадат санна, Ӏибадат ду, мелхо а цу Ӏибадаташна юкъахь уггар сийлахьчарах, уггар АллахӀан дукха дезачарах ду иза. Хьо АллахӀе къелга волуш, хьо АллахӀан хьалха охьатаьӀаш, ахь корта охьатаӀош, хьо сийсаз волуш, ахь АллахӀе дехар, иза ду АллахӀана ахь деш долчу кхидолу Ӏибадаташна юкъахь уггаре сийлахь долчех цхьаъ. Ткъа цу доӀан хьокъехь бохура АллахӀа, и доӀа: «ادعوني أستجب لكم», соьга дехийша, ас жоп лур ду шуна. АллахӀа деш кхайкхар дара иза вайга: «ادعوني أستجب لكم», соьга дехийша, аса жоп лур ду шуна. Адамийн хьал шега хӀума йоьхуш верг и ца везар ду, ткъа АллахӀан хьал шега хӀума ца йоьхуш верг и ца везар ду. АллахӀана шега ца йоьхуш верг вуй, иза ца веза. Шега ца йоьхуш верг и ца веза АллахӀана. Цундела АллахӀе доӀа дар хьокъехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь билгал ма-дарра: «Хьайн мачийн чимчаргӀ хьокъехь цхьаьна деха цу АллахӀе. Мел кӀезиг долуш долу хӀума а цхьаьна, дуьненан гӀуллакх хьан и далахь, дуьненан хьолах и далахь, эхарт хьолах далахь, хӀетте а деха доӀа де АллахӀе, даиманна а доӀа деш хила. АллахӀе доӀа ца деш, АллахӀан доӀанехь хьайн аз ца хозуьйтуш ма хила, АллахӀа хьуна тӀе цхьа бала а таса, хьо цу доӀанехь шена хазийтархьама. Хьо доӀанехь хьан доӀа шега, хьан куьйгаш хьалаайбина хьо шега верзийтархьама, АллахӀа хьуна тӀе бала таса бахьана ду хьо доӀа деш хьо ца хилар, цу АллахӀе кхойкхуш, цу АллахӀе доьхуш хьо ца хилар. Цу АллахӀе де доӀа дерриге а, АллахӀа бохуш хилча хьайга: «ادعوني أستجب لكم», соьга дехийша, боху АллахӀа, ша жоп лур ду шуна. Ткъа ша жоп лур ду шуна аьлла, ша йина йолу ваӀда йохор ю ткъа АллахӀа, цкъа а йохор яц. Делахь а цу доӀанна жоп даларх юхатухуш, и доӀанна хьуна жоп ца хуьлуш дуьхьалонаш, уьш хуьлу, уьш юха тӀехь билгал йохур вай. Ткъа ахь и дуьхьалонаш хьайгахь ца хилийчхьана, хьуна доӀа дан, и доӀанна хьуна жоп далар АллахӀа ша тӀелаьцна. Хьоьга кхайкхар а деш, «ادعوني أستجب لكم», дехийша соьга, ас жоп лур дара шуна бохуш, хьоьга кхайкхар а деш. Кхечу аятехь: «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان», боху АллахӀа. Сан лайш сох лаьцна хьайга хаттичахь, ахь ала цаьрга: «فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان». Со доӀанна жоп луш хилар сайга дехча. «وإذا سألك عبادي عني», сан лайш сох лаьцна хьайга хаттичахь, «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب», ахь ала ца боху АллахӀа кху аятехь. Къуръан чохь дуккха меттигашкахь АллахӀан элчанна тӀе а баьхкина нах, бусулба я керста стаг тӀе а веана, элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хаттар дича, АллахӀа цу хьокъехь аяташ доссош, и аяташ тахана а вай доьшу Къуръан чохь долуш дуккха меттигаш бу. Цара хоьтту хьоьга хӀокхунах лаьцна, ахь ала цаьрга, иштта ду цуьнан жоп олий, кхидӀа АллахӀа цуьнан хьокъехь долу цуьнан жоп дуьйцуш. ХӀара цхьа меттиг йоцчехь, хӀокху меттехь ахь ала цаьрга ца боху АллахӀа. Ахь ала цаьрга ца боху: «وإذا سألك عبادي عني», сан лайш сох лаьцна хьоьга хеттахь, «فإني قريب», со царна уллехь ву хьуна. Асхьабаша хаьттинчу хенахь пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и АллахӀ, и ахь тхуна вуьйцуш волу, ахь тхуна вовзуьйтуш волу и АллахӀ, и тхуна уллехь ву техьа, оха доӀа дечу хенахь миллаш и дан, я и тхуна генахь ву техьа, оха доӀанехь мохь бетта безаш, аьлла хаттар элчане дича, тӀаккха доьссина аят дара иза. «وإذا سألك عبادي», сан лайш сох лаьцна хьоьга хаттичахь, «فإني قريب», со уллехь ву хьуна. Со уллехь ву ала ахь, «فقل», ахь ала цаьрга, «فإني قريب», со уллехь ву, ца бохура АллахӀа. Мелхо а, со уллехь ву хьуна. И со уллехь ву ахь ала бохуш дерг, хӀокху меттехь и доӀа дар хьокъехь, и ахь ала бохуш долу пайхамаре дӀаолуш долу дешнаш цхьаьна, пайхамар а цхьаьна хӀокху меттехь юкъара ваьккхира. ХӀокху меттехь цхьа а юкъа ца валийра АллахӀа шений, шен лайний. Мелхо а, хьо шега, хьо шех лаьцна, хьо шех хоьттуш валахь, «فإني قريب», ша уллехь ву хьуна аьлла, доцца элира АллахӀа. Шений цу хьуний юккъе, шений шен лайний юккъе цхьа а ца хӀоттош, ахь ала аьлла цу дешнашца а цхьаьна шена юккъе кхин цхьа а ца хӀоттош АллахӀа мелхо: «فإني قريب», со уллехь ву хьуна, «أجيب دعوة الداع إذا دعان», сайга дехчун жоп луш а ву хьуна со, бохура АллахӀа. Оцу кепара кхайкхар деш хьайга, оцу кепара шен хьал дуьйцуш хьуна довзуьйтуш, хьан доӀан жоп дала, хьан доӀа хьоьга, и доӀа шега де бохуш хьоьга кхайкхар деш АллахӀ хьайн хилча, хьуна хӀун оьшура кхин? Хьуна хӀунда оьшура кхин? Кхин кхечуьнга и доӀа дан, кхечуьнга и дерзо, хьуна хӀунда оьшура? Хьан АллахӀ хилча хьоьга, шена юкъа цхьа а хӀоттаве цо хьоьга цхьана а меттехь бохуш ца хилча, мелхо дехахь шега, ша жоп лур ду хьуна цо хьуна бохуш хилча. «ادعوا ربكم تضرعا وخفية», шайн Деле дехийша, шайн Деле дехийша, «تضرعا وخفية», сийсаз девлла долуш, корта охьатаӀийна, цу хьан Далла хьастаделла долуш, цу хьан Далла къелга девлла долуш, шайн доӀа гӀийла, шайн доӀа шайна къайлаха деш долуш, дехийша шайн Деле, дуккха а дара цу тайпа долу АллахӀе кхайкхарш. Дехийша къайлаха, «وخفية», къайлаха дехийша шайн Деле бохура, къайлаха дехийша шайн Деле, и хьайн дехар, и хьайн доӀа Instagram чу дилла ма гӀертахь хьо, и хьайн доӀа хьайн статусе дилла ма гӀертахь хьо, ши куьг айбина хьо КаӀбан хьалха, я маьждиг чохь, я кхечхьана, миччхьана доӀа дечу хенахь, и нахана гайта, и сурт тӀедаккха, и видео тӀедаккха хьо ма гӀертахь. «ادعوا ربكم تضرعا وخفية», АллахӀе хьастаделла долуш, АллахӀан хьалха къелга девлла долуш, цуьнан и шайн деш долу доӀа къайлаха долуш, дехийша шайн Деле бохура, и Ӏора даккха ма гӀертийша, и нахана гайта ма гӀертийша, и аша АллахӀе деш далахь, АллахӀе кхойкхуш аш далахь, и цунна Ӏад дитийша, хьайн къайлаха дехьа хьайн доӀа, хьайн сужудехь дехьа хьайн доӀа, хьайн чохь буьйсанна гӀатте дехьа хьайн доӀа, хьайна АллахӀана юкъахь дитахь хьайн доӀа бохура хьоьга АллахӀа, ма даккхахь иза нахала, ма даккхахь, хӀунда аьлча вай хӀинца билгал ма-даккхара, кхидолу Ӏибадат санна Ӏибадат дара иза. Кхидолу Ӏибадат санна Ӏибадат дара иза. Ахь иза нахана гайтича, хьан цунах рияъ хир долуш, ахь и нахана гайта мел гойту, хьан иза йохарна герга а долуш, кхийолу Ӏамал санна муьлхха а Ӏамал яра иза. Цундела: «ادعوا ربكم تضرعا وخفية», шайн Деле дехийша, хьастаделла цунна долуш, корта охьатаӀийна цунна долуш, къайлаха а деш и шайн доӀа дар, и шайн кхайкхар, иштта дӀа дуккха а дара Делан кхайкхарш цу Къуръан чохь. Пайхамар хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш вайна, къудси хьадисехь АллахӀ олу, АллахӀ дешнаш дуьйцуш вайна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора буьйсанна, хӀора буьйса кхозлагӀа декъе яхча, хӀора буьйса кхозлагӀа декъе яхча дуьненан стигала тӀе вусу АллахӀ, цо олу: «من يدعوني فأستجيب له», мила ву соьга деха, ас жоп лур дара цунна. «من يسألني فأعطيه», мила ву соьга шен хьашто далхо, ас лур дара цунна цо доьхуш дерг. من يستغفرني فأستغفر له. Мила ву соьга шена гечдар деха, ас гечдийр дара цунна. Мила ву соьга кхайкха, мила ву соьга деха, мила ву соьгара хӀума оьшуш, мила ву соьгара гечдар оьшуш, мила ву соьга доӀа дан лууш, мила ву соьгара хьашто йолуш, ас жоп ло шуна бохуш, хӀора буьйса Дала йоуьйтуш йолчу хӀора буьйсина, буьйса кхозлагӀа декъе яхча дуьнен стигала тӀе а вуссий, АллахӀа деш долу кхайкхар дара иза. Ойла е, хьоьга доӀа дайта, ахь деш долчу доӀан хьуна жоп дала, хьоьга кхайкхар деш Ӏаш, хьан АллахӀ волуш, хьуна хӀунда оьшу цу юкъа хӀитто тӀаккха, цу АллахӀана хьайна юкъа хӀитто кхин верг, хьуна хӀунда оьшу и АллахӀ, ахь хьайна АллахӀана юкъа кхиниг ахь хӀиттор, и хила а хилчахь, АллахӀа царна накъост лацар, АллахӀ хьан ерриге Ӏамал йохош долу боьха доккха къа, хьо динах воккхуш долу къа, АллахӀаца накъост лацар ширк бохуш долу къа, и хила а хилча, хьуна хӀунда оьшу дара, хьоьга АллахӀ кхайкхар деш хилча, шега дехахь, шена хьайна юкъа цхьа хӀиттавехь цхьана меттехь АллахӀ хьоьга бохуш ца хилча, мелхо дехахь шега, ас жоп лур дара хьуна. Мила ву теша соьга деха, ас лур дара цунна доьхург. Мила ву теша цунна шега гечдар деха, ас гечдийр дара цунна. Мила ву теша соьга хьашто йолуш, ас кхочушдийр дара цунна хьашто бохуш, кхайкхар хьоьга деш. И кхайкхар хьоьга деш, ахь шега ца дехча, хьо шега доӀа деш ца хилча, хьуна оьгӀаз воьдуш, хьуна реза а ца хуьлуш, мелхо хьоьга шена доӀа дайта хьуна тӀе бала а тосуш, Дела хьуна хилча, хьуна ахь хӀунда ца деш дара и доӀа тӀаккха, ахь хӀунда кхоош дара и доӀа? Хийла адам, хийла дуккха адам хаало, баккъал хила а хуьлу, луьш дӀа ойла йича, баккъал цецвала хӀума а долуш, Деле доӀа деш, Деле доӀа ца деш, хийла денош дӀадоьлхуш, хийла кӀиранаш дӀадоьлхуш, хийла бутт а цхьаьна болуш, Деле ши куьг айбина цкъа доӀа дина а воцуш, дукха хьолаш хуьлу цу кепара хьо цецволуш, наха шайггара мукӀарло а деш, шайн хаттарехь билгал долуш, дуккха меттигаш хуьлу. Муха хир ву Делан лай цу кепара, хӀокху кепара АллахӀ хьайга деш кхайкхар долуш? Муха доьхур дац цу АллахӀе, дехахь шега ша жоп лур ду хьуна бохуш хилча? Муха доьхур дац цу АллахӀе, цо ваийтина элчано хьоьга бохуш хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн мачийн чимчаргӀа хьокъехь цхьаьна дехалахь цуьнга, оццул кӀезиг долчу хӀуманна хьокъехь дехалахь цуьнга. Цхьаволчун кхетам хуьлу, цхьаволчо хийла олуш нисло, шен дуьненан хӀуманна хьокъехь АллахӀе деха эхь хета шена. Дуьненан ризкъах далахь, балхах далахь, шен ахчах, бохчах далахь, шен гӀуллакхах, вахар-варах далахь, цу хьокъехь АллахӀе муха доьхур ду дуьненан хӀуманна хьокъехь, эхарт хӀума доьхур ду ша, харц кхетам бу иза. Харц кхетам бу иза, Делан агӀо ца йойуш болу кхетам бу иза. Мелхо а дуьненан хӀуманах, эхарт хӀуманах, цу шинне диканах деха дезаш вара хьо, цу шинне диканах деха шега бохуш, АллахӀ хьоьга деш кхайкхар а дара. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. ХӀай тхан Дела, хӀай тхан Дела, лохьа тхуна дуьнен чохь дика, эхартахь дика бохуш долу аят хьуна Къуръан чохь доссийнарг и АллахӀ ма вара. Дуьнен чохь дика лохьа тхуна, эхартахь лохьа тхуна. Декъа цхьа эхарт ма ца хьахийра АллахӀ, мелхо а дуьне даьккхира цу эхарталла а хьалха, дуьне хьахийра цу эхарталла а хьалха цу аятехь, дуьнен чохь дика ло тхуна, эхартахь ло тхуна дика аьлла. Цундела ахь доьхуш дерг хьарам хӀума ца хилчахьана, я деха мегаш йоцуш йолу меттигаш, хьолаш, уьш тӀехь билгалдохур вай. Цу хьолах хьан ца хилчахьана ахь доьхуш долу, я деш долу доӀа, кхидӀа дуьненан хӀума, и мел кӀезиг хӀума и хиларх, хьайн балхах, вахарх-варах, хьайн гӀуллакхах, муьлхха хӀуманах и хиларх а доӀа дан йиш йолуш вара хьо, мелхо а и доӀа дерзо дезаш вара хьо цу АллахӀе, деха дезаш вара хьо цу АллахӀе, и ахь дехар хьан АллахӀан Ӏибадат долуш иза, АллахӀан хьо герга воьдуш Ӏибадат долуш, хьуна цунах жоп хилахь а, ца хилахь а, хьуна ял хуьлуш Ӏибадат и долуш, хьуна цунах къематдийнахь дӀаяздеш ял йолуш, ахь дӀахӀоттий ламаз дича, я кхидолу Ӏибадат дича, ма-хиллара хьуна ял яздеш долу Ӏибадат дара иза, и ахь АллахӀан тӀаккха муха дуьтур дара, и Ӏибадат хьан дан йиш йолуш хилчахь, муьлххачу хьолехь а, муьлххачу хьолехь а, хӀора ламазехь, хӀора сужудехь хьан и дан йиш йолуш хилчахь, хьо воьдуш, вогӀуш новкъахь а, муьлххачу меттехь а хьан и дан йиш йолуш хилчахь, муха долуьйтур дара ахь цу кепара деза долу Ӏибадат, цу кепара долуш долу Далла герга хилар, муха долуьйтур дара ахь, муха хир вацара хьо и ирс дайначарна юкъахь хьайн дакъа ахь хӀунда хуьлуьйтур дара, и Ӏибадат лар ца дар бахьана долуш, и Ӏибадат хьо лардеш вацахь, тӀаккха хьан ирс дайначарна юкъахь дакъа хила кхерам болуш, амма хьо и Ӏибадат лардеш хьо валахь, хьо Деле доьхуш, Деле доӀа дечарах хьо валахь, хьайн муьлхха нисделлачу хьолехь АллахӀе кхойкхуш хьо валахь, АллахӀе воьрзуш хьо валахь, хьайн массо а хьолехь, хьайн массо а гӀуллакхехь цу АллахӀе ши куьг айбина, цу АллахӀе воьрзуш, цуьнга кхайкхар деш хьо валахь, и ду хьуна бахьана, и ю хьуна билгало, ирс дайначарах хьо хирг ца хилар, хьо ирсе хирг хилар бахьанех цхьа бахьана ду хьуна иза, хьо АллахӀе доӀа деш, цу АллахӀе воьрзуш хьо хилар. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Цу доӀан, Аллахье деш долчу доӀанна жоп луш, бусулба стаган довза чӀогӀа коьрта а, оьшуш а долуш, жоп луш хенаш ю, меттигаш ю, хьолаш ду. Оцу хьолашкахь, я оцу хенашкахь, я оцу меттигашкахь ахь Аллахье доӀа дича, хьуна жоп дала герга долуш, хьуна и жоп луш, хьо жоп тесна ца вуьтуш хьо Аллахь. И хьолаш бусулба стаганна, Аллахье доӀа деш волчу стаган, Аллахье жоп оьшуш волчу стаган къаьсттина коьрта меттигаш, хьолаш ду уьш. ХӀунда аьлча и жоп оьшуш бен ма ца доьху бусулба стаг цу Аллахье, ткъа и жоп хьуна хила уггаре герга йолу меттигаш я хьолаш хилча, и хьолаш, и меттигаш хьайна тӀенисъелча, цигахь доӀа ахь дича, хьайна цунах жоп хуьлий хьуна девзаш хилча, хьуна аьтто хуьлу иза, и доӀа цу Аллахье дан оцу хьолашкахь, оцу меттигашкахь, и хьолаш хьайх тӀех ца далийта. А хьуна уьш девзаш ца хилча, хьайна и жоп луш йолу меттиг юй, я хьал дуй, я хан юй ца хууш, меттиг тӀехболуьйту ахьа, хьайн вуьшта хенашкахь Деле доьхуш, Деле далхош, чӀогӀа цуьнга кхойкхуш, хьайн цхьа хӀума а долуш, хьайн цхьа бала а болуш, хьайн доӀа даларе, хьайн доӀан жоп даларе сатуьйсуш, амма цу жоьпе хьо хьоьжуш, хьо меттигехьа хьуна жоп дала хан йолуш дӀахӀоттаелла хьуна и юй ца хууш. Кхечу хенашкахь доьхуш вара хьо, хӀара хан хьайна ца йовзарна, я хӀокху хьо нисвеллачу меттехь, хӀокху меттехь хьайна жоп лой, я хӀокху хьолехь хьайна жоп лой ца хаарна, и цу тайпа дерг хьох тӀех а долуш. Цундела и цу тайпа йолу суннатехь билгалъяьхна йолу меттигаш йовзар бусулба стагана, иза чӀогӀа коьрта ду. Йовзарх кхачо яц, уьш ларъяр ду коьрта. Уьш ларъяр коьрта, уьш ларъечу хенахь хила дезаш дац цхьа дегӀа дезаш, цхьа дуьненан баланашах цхьа баккхий баланаш хила безаш бац цхьа. Цу тайпа долчу хьолашка я цу тайпа долчу меттигашка хьо нис ма веллехь, я хене хьо нис ма веллехьа, цу Аллахье дехахь: «Я Аллахь, сан къиношна гечдехьа». Хьо ма латтара, цхьа а ши куьг айбина а воцуш, цхьанхьа вирзина а воцуш, цхьа ламаз карахь доцуш, цхьа а хӀума а доцуш, хьо воьдучу новкъахь волуш, я хьайн балха тӀехь волуш хьо, я хьайн цхьаьнца къамелехь волуш, муьлххачу хьолехь хьо хиларх а, оцу хьоле хьо нисвеллехь, доӀан жоп луш долчу метте я нисвеллехь, я хене хьо нисвеллехь: «Я Аллахь, сан къиношна гечдехьа», я: «Я Аллахь, со жоьжахатех ларвехьа», я: «Я Аллахь, ялсамани лохьа суна», я: «Я Аллахь, гечдехьа сан дений, нанний», муьлхха кепара ахь деш долчу доӀан жоп луш ду-кх хьан, а хӀун хала ду цу шина дашаца и доӀа дан? И доӀа дан хьо маьждиг чу вахана къилбехьа вирзина, ламаз эцна охьахаа везаш вац, и иштта хилар и дика далахь а, и деза далахь а, и кхин а жоп дала, кхин а гергох и хуьлуш далахь а, амма хила дезаш дац, и ца хилча а хила йиш йолуш ду-кх и хьан доӀа дар. И цу Аллахье кхайкхар, цу Аллахье дехар хила йиш йолуш ду-кх хьан, ламаз карахь доцуш а, я маьждиг чохь воцуш а, я къилбехьа вирзина воцуш а, я муьлххачу хьолехь хьо волуш а, деха йиш йолуш ву-кх хьо, ламазан цӀена хьо цхьаьна ца хилча а цхьаьна, иштта хьолехь цхьаьна деха йиш йолуш ву хьо цу Аллахье. Цундела и цу тайпа долу хьолаш хьайна девзича, уьш тӀехдалийта дезаш дац, шина дашаца дина а доӀа ца деш, шина дашаца кхайкхина а цу Аллахье ца кхойкхуш, шина дашаца балхийна а цу Аллахье хьайн бала ца балхош, тӀехдалийта дезаш дац иза. Лаххара барам схьалаьцча хьайн дений, нанний дина а и доӀа, и шиъ дийна далахь я делла далахь а, башхалла яц, муьлххачу хьолехь а, цу шинна дина а и доӀа, къинхетам бар цу шиннах доьхуш, и шиъ дийна далахь я делла далахь а, шина дашаца хӀун хала ду хьуна, доӀан жоп луш йолчу хене хьо кхаьчча, цу шинна и доӀа дар, хьо цаьршиммо лелийна хилча цу доӀанашца жима чохь дуьйна, цу кхун дуьнен чу хьо валале дуьйна, хьох къахеташ, хьуна и доӀанаш деш, хьо дуьнен чу валале дуьйна, хьох дог лозуш, хьуна доӀанаш деш, хьо дуьнен чу валале дуьйна, хьо маьрша хилар Деле доьхуш, хьуна доӀанаш деш, хьо кхиийна долчу хьан дений, нанний шина дашаца доӀа дан хӀун хала ду хьуна, цу тайпа йолу хьолашка хьо кхаьчча, я хенашка хьо нисвелча, я меттигашка хьо кхаьчча, хӀун хала ду хьуна шина дашаца дина доӀа дар, цундела ма ялийта цу тайпа йолу меттигаш я хьолаш, хьо нисвелча, тӀех ма ялийта цу Аллахье ца доьхуш, цу Аллахье ца кхойкхуш, кӀеззиг дина доӀа дар цу Аллахье ца хуьлуьйтуш ма далийта ахь. Церах хьалхара дерг хьахор вай, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дийцина долу, бусулба стаг шен бусулба вешан букъ тӀехь Ӏаш, къайлаха, цунна ца хоуьйтуш къайлаха дина долу доӀа. Бусулба стаг аьлча, веккъа стаг вац вуьйцург, бусулба зудчо шен бусулба йишан динарг хуьлийла иза, бусулба ваша шен бусулба йишан, бусулба йиша шен бусулба вешан, башхалла а яц. Бусулбачо кхечу бусулбачун, эр ду-кх вай, бусулбачо кхечу бусулбачун букъ тӀехь Ӏаш дина долу доӀа, лууш дерг цунах къайлаха дина долу доӀа, иза доӀан жоп луш ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-дийццара: «دعوة المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة». Бусулбачо шен бусулба вешан букъ тӀехьа дина долчу доӀан жоп луш ду шуна бахара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь хаттар, доккха хаттар, жоп луш-м дара и доӀа. Вуй хьо и доӀа деш хьайн бусулба вежаршан? Вуй хьо и доӀа хьайн бусулба вежаршан деш, и цхьа кӀеззиг хан луш цу хьайн доӀанах хьайн бусулба вежаршан? Хуьлийла уьш галбевллаш, тилбеллаш, хьерабевллаш, белларш, дийна берш, башхалла яц, Ӏеса берш, нисбелларш, башхалла яц, муьлххачу хьолехь уьш балахь а, царна доӀа дечарах вуй хьо? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь вайна билгал ма-даккхара: ахь бусулбачун доьхуш долу доӀа деш, ахь дина долу доӀа цу бусулбачун цӀарах хьуна дика ду дӀаяздеш. Ахь ойла йой тӀаккха, ахь бусулба стаган, ахь бусулбачун гечдар ахь дехча, хьуна цунах дика ду дӀаяздеш. Ойла ехьа тӀаккха, бусулбачарна дуьнен чохь 2 миллиард ца кхоччуш бусулба адам хилча, ахь доӀа дича, хьайн доӀанехь шина дашаца: «Я АллахӀ, берриге бусулба нахана гечде ахь», аьлла, ахь доӀа дича, 2 миллиард герга дика дӀаязди-кх хьуна. Ойла йой ахь цу хӀуманна. Маца дина хьайн тӀаьххьара кхочуш? Маца дина хьайн тӀаьххьара кхочуш? 2 миллиард герга дика дӀаяздо хьуна: «Я АллахӀ, берриге бусулба нахана гечдехьа», аьлла, масала, ахь доӀа дича. Цхьа доӀа: «Я АллахӀ, берриге бусулба нахана гечдехьа», хьажахь, маса секунд йолу хьан, 2-3 секунд, кхин хан ца оьшу хьуна. Амма хьуна дӀаяздина долу диканаш, 2 миллиард герга бусулба стаг дуьнен чохь тахана хилча, 2 миллиард герга диканаш ду хьуна дӀаяздина. 2 миллиард герга сом ло хьуна, ахь и доӀа дича аьлча, цхьа а сужудера хьалагӀоттур вацара. Амма хӀокхахь хьуна диканаш ду, хьуна и соьмаш ду, делахь эхарт соьмаш ду хьуна кхузахь луш дерш, АллахӀера соьмаш ду хьуна кхузахь луш дерш, ялсамане эца соьмаш ду хьуна кхузахь луш дерш. Маца дина хьайн тӀаьххьара тӀаккха? Маца дехна хьайн бусулба вешан, хьайн уллерчу вешан, хьайн галваьллачу уллерчу вешан, тилвеллачу вешан, Ӏесаваьллачу вешан, галваьллачу вешан, муьлххачун, нисвеллачунна а цхьаьна маца дина ахь тӀаьххьара доӀа? Маца дехна ахь цунна сужудехь, маца дагавеана хьуна иза? Маца хилла хьан, цхьаммо хьоьга доӀа де аьлла, со доӀанехь виц ма велахь аьлла, цо юха хьуна хьо доӀа дечу хан берш тӀе куьг тӀе хьо дага а ваийтича, тӀаккха иза-м цу юкъа ца додара тӀаккха-м. Иза-м хӀокху вай дуьйцуш долчун юкъа доьдуш а дац тӀаккха. И къайлаха дина долу доӀа дац, я хӀокху юкъа доьдуш а дац иза. Ахь айхьа дага а веана и бусулба ваша, хьуна уллехь воцуш волу иза, я уллехь хуьлийла иза, цуьнан дагахь доцуш, цуьнан ахь шайна ахь доӀа диний ца хууш, ахь цу кепара цунна дина долу доӀа, и ду кху хьадисехь дуьйцуш дерг. ХӀара доӀа, хӀара хьал дохадо дуккха бусулбачара, шаьш дохадо я а ца хууш, шаьш и доӀа динчул тӀаьхьа, я хӀара хьал шаьш кхочуш динчул тӀаьхьа, юханехьа дохадо иза. Доха муха до аьлча, цхьаннен миччахь хуьлийла ламаз тӀехь, я буьйсанна гӀаьттина, я муьлххачу хьолехь, цхьана дикачу метте ша кхаьчнехь, доӀа до шен бусулба вешан, юха хьан ма веанехь олу: «Ас хьуна доӀа дира хьуна», олий. ХӀинца доьхна хьан иза? ХӀинца доьхна хьан иза? ХӀинца пайхамар кху дуьйцуш долчу хьадисан юкъа воьдуш а вац хьо. ХӀинца и доӀан жоп луш долу доӀа дац иза. Вуьшта кхидолу доӀа санна ду иза, жоп лохь лур цунна, ца лохь ца лур цунна. Кхидолу доӀах тера ду иза хӀинца. ХӀокху хьадисехь дуьйцуш дерг ахь къайлаха цунна дина долу доӀа ду. Ахь къайлаха динера, хӀинца хьан а веана ахь цунна дийций: «Ас хьуна доӀа ма дира Ӏумрат дечу хенахь, ас хьуна доӀа ма дира хьаж дечу хенахь, ас хьуна доӀа ма дира тахӀажжудехь, ас хьуна доӀа ма дира маьждигехь, ас хьуна доӀа ма дира ламазехь», олий, ахь цунна и хьал дийца дуьйций, ахь цунна и къайлаха дина долу доӀа гучудоккху хӀинца хӀокхахь بظهر الغيب, и къайлаха дина долу доӀа, букъ тӀехьа дина долу доӀа бохучун юкъа хьо воьдуш а вац. ХӀинца цу юкъара дели хӀара доӀа. ХӀинццалц ахь цуьнга и диццалц, и доӀан жоп лур долчарах долу доӀа дара и ахь динарг, хӀинца ахь и дохий, дуккхачара деш дерг ду иза, шайна ца довзарца, дуккхачаьргара нислуш дерг ду иза. И хьалхара меттиг яра, ткъа шолгӀа йолу меттиг, цу доӀана жоп луш долчу хьолех шолгӀа долуш долу меттиг, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен уллера асхьаб, шен дин кхайкхо вогӀуьйтуш, МуӀаз Шем махка ша вогӀуьйтучу хенахь, цу МуӀазе пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира МуӀазе весет деш, цуьнга тӀаьххьара новкъа воккхуш, Ӏадика еш, цуьнан хьехар деш, ша дуьйцуш юкъахь элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اتق دعوة المظلوم», ахь шена зулам динчо хьайна дийр долчу доӀанах ларлолахь, «فإنه ليس بينها وبين الله حجاب». Цо дина долчу доӀаний АллахӀаний юкъахь пардо дан а дац хьуна. Жоп луш ду хьуна цуьнан доӀан хьоллехь дукха сиха, и дӀакъовлуш дан а дац хьуна, и сацош дан а дац хьуна. АллахӀ цуьнан доӀан жоп луш ду хьуна, ларлолахь цу доӀанах. Вай лехьа дика тидам бехьа цу хьоле, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаьнга бохуш ду иза, хьенан хьокъехь бохуш ду иза, вай лехьа цу гӀуллакх. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уллера асхьаб, шен дин кхайкхо, шен рисалат эцна, шен элчанал, шен даӀват эцна, ша воуьйтуш, ша векал вина, шен векалхочуьнга деш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул уллера волчу шен асхьабе боху: хьо кхералахь, ва хӀокху кепара веза волу асхьаб, Делан эвлия, АллахӀан гергара, элчан гергара стаг волу кху МуӀаза хӀара ларвала веш ма ду, ду, стенах ларвала веш ву? Ахь цхьана зулам дина, цу зулам динчо хьайна дийр долчу доӀанах ларлолахь. Ванах, мича вохуьйтуш вара элчано и МуӀаз? Хьаьнга вохуьйтуш вара иза? Бусулба нахана тӀе, цхьа эвлияашна тӀе, цхьа дикачу нахе вохуьйтуш вара иза? Вацара, керста нахана вохуьйтуш вара-кх. Дела цхьаъ ца веш нахе вохуьйтуш вара-кх. Дела цхьаъ ца веш болчу керста нахана тӀе вохуьйтуш вара-кх. Церан доӀанах хӀокху кепара бусулба волчу элчан уллера волу асхьаб кхера веш вара? Вара. ХӀара санна долу хьал нислахь хьуна. ХӀара санна долу хьал хьоьгара далахь хьуна, ахь зулам, ахь цхьаьна дахь хьуна, цу керста и валахь а, кхечу хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма аллара: «وإن كان فاجرا», мел боьха стаг и валахь а, Ӏеса боьха стаг, наркоман и хиларх, цо хьуна дина долчу доӀан жоп луш ду хьуна: «ليس بينها وبين الله حجاب». Цо дина долчу доӀанний АллахӀанний юкъахь пардо дан а дац хьуна, жоп луш ду хьуна цуьнан доӀан, элчано бохура, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ولو كان فاجرا», мел боьха стаг и хиларх, мел Ӏеса стаг и хиларх, цуьнан доӀан жоп луш ду хьуна, пардо дан а дац хьуна. Кхечу хьадисехь: «ولو كان كافرا», и керста валахь а цхьаьна, и керста валахь а цхьаьна, цуьнан доӀан жоп луш ду хьуна, пардо дан а дац хьуна цуьнний, цо дина долчу доӀанний АллахӀанний юкъахь пардо дан а дац хьуна, элчано бахара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу керстачо дина долчу доӀанах цхьаьна, и керста валахь а, ахь цуьнан зулам динехь, хьо цунах кхера веш дара. Ахь цуьнан зулам динехь, цо хьайна дийр долчу доӀанах хьо ларвала веш дара, и кхераме дара, цуьнан доӀан АллахӀа жоп лур долуш. Кхечу къудси хьадисехь АллахӀа ма дийццара: «وعزتي وجلالي», сан сийлаллора, сан вазаллора, «لأنصرنك ولو بعد حين». Цхьа хан яьлча дина ас хьуна гӀо дийр ма ду, со орца вер ма ву хьуна, ас эша, ас толур ма ву хьо. АллахӀа олура, шен зулам динчо шега дина долчу доӀан дуьхьал жоп луш, АллахӀа олура: «Сан сийлаллора, сан вазаллора ас дийр ма ду хьуна гӀо, цхьа хан яьлча дина», олий. Ойла ехьа, ахь зулам деш верг, ахь зулам деш верг, боьха стаг и валахь а, Ӏеса лелаш, керста стаг и валахь а, Дела цхьаъ ца веш, цуьнан доӀанна АллахӀа цуьнан хьокъехь а кху тайпа дерг бохуш хилча: «وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين». Сан вазаллора, сан сийлаллора, цхьа хан яьлча дина ас хьуна гӀо дийр ма ду, ас хьуна жоп лур ма ду, АллахӀа бохуш хилча, боьха стаг я керста стаг динчу доӀан хьокъехь а муха хир ду аьлла хета хьуна? Ахь цхьана бусулба стагана зулам дина, Делах кхоьруш волчу стагана зулам дина, Делан эвлияана зулам дина, Делан гергара стагана зулам дина, цо хьайна ши куьг айбина Деле дина долчу доӀах, цу доӀано хьайн хӀун дийр ду аьлла хета хьуна? Цу доӀанах хьо муха кхоьрур вац тӀаккха? И зулам ахь муха лоцур ду хьайна тӀе? Цундела хьо ларло цу зуламах, и зулам боданаш бу къематдийнахь. И зулам хьуна даг чу а, хьуна эхартахь бода бохьуш долу хӀума ду, хьо ларло и зулам хьайгара далийтарх, и зулам хьайгара дожарх. Делахь кхузахь цхьа кхидерг ду билгалдаккха догӀуш, и зулам дар дуккха а нислур хир ду, кхечо шен зулам дар, хӀинца ахь дина долчу доӀан хьуна АллахӀа жоп лур долуш. И зулам хьуна динарг хила тарлуш хьан уллера стага, хьан гергара стага, хьан накъост, хьан чуьра нанас вина ваша, йиша я да-нана а цхьаьна хила тарлуш, амма цу хьолехь и делахь башхалла яц, хӀинца ахь ши куьг айбина АллахӀе дина долчу доӀан и ши куьг ца айбаш ахь динехь а, АллахӀа хьуна жоп луш ду хьуна шеко йоцуш. АллахӀа хьуна жоп луш ду хьуна, АллахӀа шен вазаллица, шен сийлаллица дуй биъна хьуна, ша лур ма ду хьуна жоп, ша хӀуттур ма ву хьуна тӀе, ша дийр ма ду хьуна гӀо, цхьа хан яьлча дина а цкъа собар де ахь аьлла. АллахӀ ву хьуна цу хьокъехь чӀагӀо йинарг. Ткъа ойла ехьа, хӀара хьал хьуна нисделча, хӀара хьал хьуна нисделча, и доӀа дан хьуна зулам кхечо дича, хуьлийла хьан уллера верг, накъост, вевза-везарг, я йиша-ваша, да-нана а цхьаьна, башхалла яц, кху муьлххачу хьолехь дара хьуна жоп лур долуш, хӀинца ахь дича, хьуна цара зулам динехь, цу доӀан жоп. Амма ахь ойла ян дезарг, хьо сихвала ца дезарг, ахь дан дезий и доӀа иштта хьолашкахь? Хьо хила везий ас кепара къиза, ас кепара дог шога долуш, ас кепара кийрахь дог долуш, онда дог долуш, дакъаделла дог долуш, хьо хила везий? Хьуна зулам дина, хуьлург хила даьлла, хӀинца ахь цунна дуьхьал доӀа дина, ахь и хӀаллаквар дегӀ, ахь цунна цхьа къа дегӀ, ахь цунна цхьа сардамаш доьхкина, ахь цунна дахар хӀаллакдар дегӀ, ахь цунна эхарт хӀаллакдар дегӀ, цу кепара ахь доӀа дина цунна, и дакъаза ваьлча, хьан хӀун нисло? Хьан хӀун тӀекхета? Хьан галдалларг, цо хьан галдаьккхинарг, цо зулам дина, хьан цхьаъ галдаьккхинехь, хьан и метта хӀуттий. ВаллахӀи, валлахӀи, Делан чӀагӀо ма йо ас, хийла нис ма ло наха дӀасакхуьйсуш долу аьрзнаш кхаьчча, цара деш долчу шайна цхьа нисделла долчу хӀуманна, цара деш долчу доӀе ладогӀа, валлахӀи, кхера ма кхоьру со. Кхера ма кхоьру, цара даг чу кхерам ма буьсу цара деш долу доӀа, сайх хьакхалуш, со вуьйцуш, сайна деш и доццушехь, цхьана наха кхечу нахана деш и доллушехь, хӀокху кепара ирча доӀа, хӀокху кепара къиза доӀа, хӀокху кепара дуьне-эхарт дохош доӀа муха дийр ду, муха дийр ду и бусулба стагана, бусулба стагана, бусулба стагана и боьха стаг валахь, и Ӏеса стаг валахь, муха дийр ду оцу кепара олий, хьол тӀе ма ваккха, дукха къиза цуьнан и доьхуш, цуьнан эхарт цхьаьна хӀаллакдар и доьхуш, дуьнен чохь цуьнан бина и бекхам а кхачо цунах ца хуьлуш, эхарте а цхьаьна дӀакхийча, оцу кепара къиза хила ца веза бусулба стаг цундела. Оцу кепара дог дакъаделла хила ца веза бусулба стаг. Оцу кепара нахана вон лууш хила ца веза бусулба стаг. Цул а хьуна цо цхьа зулам динехь, хьоьца цхьа харцо цо лелийнехь, ахь хӀинца хьан доӀан жоп луш ду, ахь дехахь цуьллий Деле, хьайна гечдар АллахӀе, хьайна ялсамане, хьо жоьжахатех кӀелхьарваккхар, я и стаг нисвар, и стаг кхетам чу валавар, и ийман чу валавар, гӀуллакх дац хьуна хӀинца. ГӀуллакх дац хьуна хӀинца ахь дина долу доӀа бахьанехь, и кхетам чу веана, ийман чу веана, кхидӀа нахана зуламаш и дийр доцуш, и дика стаг хила и дӀахӀоьттича, кхидӀа хьуна и уллехь дика накъост и хир волуш, я хьан чуьра ваша хуьлийла иза, да, нана, я кхин милла уллера верг башха лаьцна, я хьуна ца вевзарг и валахь а башха лаьцна, цунах дика агӀор и адам хийцаделча, хьуна хӀун зе ду, мелхо а хьуна хилахь пайда хир бу-кх цунах, амма цуьнан дахар талхийча, эхарт цуьнан талхийча, хьайн доӀа бахьана долуш, цуьнан талхийча и дуьне, эхарт а, хьан хӀун нисло, хьан хӀун тӀекхета? Йина цо хьоьца харцо, ла хала а ду хьуна иза, иза хьуна дагах кхетна, хала хетта, я зе дина цо хьуна, зулам дина цо хьуна, кхета, доӀа дан хьан йиш хилар ша хӀума ду, амма хьо сацо хьуна хаар, собаре хила хьуна хаар, Деле ахь и дӀадилла хьуна хаар, иза кхин хӀума ду, и кхин дарж ду, и кхин тӀегӀан дарж ду АллахӀан хьалха. Ахь хӀинца доӀа ца динера аьлла, ахь цуьнан сардамаш кхел ца кхайкхийнера аьлла, хьуна цуьнан вон дерг ца лиънера аьлла, ша динчух АллахӀ жоп ца доьхуш вуьтур ву аьлла хета хьуна иза. Ша динчу зуламах и АллахӀан хьалха цӀанвелла аьлла хета хьуна, вер вац. АллахӀан хьалха цӀан ца велла, я иштта хьалха а вер вац. АллахӀ ша къастор ду, ахь цуьнан вонца доӀанаш ца динера аьлла. Далла хьо деш валахь а, дукха къиза мукъана ма хилахь, дукха шога, дог доцуш, дог дакъаделла мукъана ма хилахь, цуьнан дуьне, эхарт тӀе а кхийча, гена мукъана ма валахь, ларло цу хӀуманах, хӀунда аьлча пайхамар бохуш хилча: «وليس بينها وبين الله حجاب». Цо, цу шен зулам динчо дина долчу доӀаний, АллахӀаний юкъахь пардо дан а дац хьуна АллахӀ бохуш хилча, хьо ларло тӀаккха цу тайпа долчу доӀанах, хьо ларло тӀаккха цу тайпа долчу доӀа адаман дарх, хьо санна адам ду-кх иза, галдала йиш йолуш, и веллачохь гал хьо а вала а тарлуш, и веллачохь гал хьо вала а нислуш, хьо санна адам дара-кх иза, галваьлла иза, ахь диканца доӀа дина нисвелча, кхин а дика хир ду-кх иза, цундела цу тайпа долчу доӀанах, и зулам шена нисделлехь, хӀинца шен карахь долчу герзанах кхета веза стаг. Шен карахь долу герз, шен кара эцна долу герзанах стаг кхета ца кхетча, цу герзано хӀун до цунна хаа ца хиъча, и пӀелг тӀетаӀийначул тӀаьхьа цо хӀун до, цо деш дерг хӀинца хьоьга саца ма ца ло. Цо и кара кхаьчна долчу герзано и пӀелг тӀетаӀийча, цо деш дерг хьуна девзаш доцуш, ахь нахана юкъахь и пӀелг тӀетаӀийча, и тӀетаӀийна баьллачул тӀаьхьа хӀинца хьоьга саца ма ца ло, юха ма ца даккхало цо кхидӀа деш дерг. Иза ду хьал, иза ду хьал, дукха доккха герз ду хьуна кара кхочушдерг, хьуна цхьамма зулам дича, хӀинца ахь деш долу доӀа дукха леррина ойла еш, хьаьжна, айхьа мича до, муха до, мича дарже хьо кхочуш, оццул дехьа хьо вала везарий хьожуш, тидам беш хилалахь хьо, и къинхетам хьо адамах беш хилча, цу тайпа дерг, я и санна дерг хьоьгара а дала йиш ю хьуна кхана, и зулам кхечун хьокъехь хьоьгара а дала йиш ю хьуна, тӀаккха хӀинца ахь нахах бина болу къинхетам АллахӀа нехан дегнаш чу а билла тарло хьуна, хьан хьокъехь и доӀа хьуна иштта вочу агӀор ца доуьйтуш, كما تدين تدان, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-аллара, ахь лелийна дерг, ахь лелийначуьнца дер ду хьуна дуьхьал, ахь лелийнарг хир ду хьуна, хьуна ахь нахаца хьан хуьлуш йолу юкъаметтиг, иза хьоьца нахаца а лелор ю хьуна, хьо дийна волуш а, хьо веллачул тӀаьхьа а. Цундела Къуръан чохь АллахӀ дуьйцуш долу муъминнех куцаш дуьйцучу хенахь, шайл хьалха дӀабаханчарна а гечдар цара дехар дуьйцучу хенахь, Ӏелам наха цунах дерг билгалдоккхуш олу, и бусулба нахана беллачарна, хьайна бевзаш боцуш болу, бӀешераш хьалха а беллачу бусулба нахана хьо доӀа деш хилахь, АллахӀа цхьа хан яьлча хьо веллачул тӀаьхьа хьуна а нисбийр бу кху дуьнен чохь цхьа нах, хьуна гечдар доьхуш. Иштта доӀанашкахь хьо юкъалоцуш, и хьалха дӀабаханчарна гечдехьа бохуш, доӀанаш деш нах АллахӀа хьуна тӀаьхьа а нисбийр бу хьуна. Иштта ду хьал, كما تدين تدان, ахь диннарг ду хьуна дуьхьал долуш а, ахь лелийнарг ду хьоьца наха схьалелош а, цундела хьо хила къинхетаме, цу тайпачу хьоле хьо нисвелча, хьоьга хьакъехь нах а АллахӀа иштта къинхетам хилийтархьама, АллахӀа и къинхетам бойла вайх, дуьненахь а, эхартахь а, АллахӀа шен къинхетаме йолчу цу ялсамани чу а дахийтийла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.